No, pero pille, padre me bolas, no, tengo una mejor si le digo, soy un señor Raje. Esto, ¿qué es peor? ¿Que sean infiel o que lo hayan invisto? Uy, menos. Uy, no, men. Qué pregunta tan boba bruta, lo bien. Breve, pero no es la respuesta que yo quería. Pues que me sean infiel, No, ¿no? papi, pero es que pillo porque usted no está viendo ahí como la cuestión. Y es que porque si le fueron infiel, es porque usted alcanzó a estar con ella, ¿sí me entiende, güey? ¿Cómo así que hasta? Papi. Pero pues, ahora páreme bolas, digamos, a mí me dejan en visto. Y si le digo de vez en cuando me bloquean. Este man como que lo educaron la mamá y la hermana, ¿no? Y se echa champú en los ojos, mi perro. A man le gusta dar papaya. Evidentemente. Venga, ¿y usted por qué le dicen los papayeros? ¿Cómo así? Uy, crispetica. Usted no sabe nada, papi. Cuéntele, cuéntele. Vea, pelado, nosotros hemos hecho de todo y nunca pagamos por las consecuencias. Incluso una vez le tumbamos la puerta a un carro andando, ¿no? Uf, un clásico del oriente colombiano. Excepto la primera vez. Sí, Era un 24 de diciembre y estamos en la casa del viejo Gustavo, el de Pinos, el de la esquina. Escucho la esquina, sí. Y tirándole huevo nos pilló y nos cogió a pata a todos nosotros. Y salió con el hijo que era borracho y nos dieron pata hasta que a Prato le partieron los brazos. Hasta se la hora bolillazos. Y desde ese día decidimos que nunca más íbamos a dar papaya. Nunca. ¿Pero y qué? ¿Cómo así? ¿Usted cree que usar una pistola no es dar papaya? Usted la pasa hablando de eso y es el primero que la da. Intenso. Cójase las huevas. ¿Está tomando usted sus decisiones o es su mamá? Peladito. ¿Sabe qué me emputa usted? Que siempre termina convenciendo. Sabía que el Cristo buena, Cris, yo sabía que usted era refirme. Hágale todo bien. Hágale bien. Hey, Uy, necesito que vean esto. ¿qué es eso? ¿Cómo así? Ahora sí con crispetas podemos realizarlo. Uy. Uy, eso es demasiado, Uy, primo. está brutal. Usted. Va, eso va, me gusta. Pase, más bien. No, pero pille, padre me bolas, no, tengo una mejor si le digo, soy un señor Raje. Esto, ¿qué es peor? Que le sean infiel o que lo dejen en visto. Sí, sí. La propia pregunta o... Breve, pero no es la respuesta que yo quería. No, papi, pero es que pillo porque usted no está viendo ahí como la cuestión. Pille, porque es que si a usted le fueron infiel, porque usted se la alcanzó a comer, ¿me entiende? A mí me dejan en visto. Si le digo de vez en cuando me bloquean. Este man como que lo educaron la mamá y la hermana, ¿no? Se echa champú en los ojos. No entiendo. Al man le gusta dar papaya. Evidentemente. Pero a mí me todo agresivo. Es la verdad, papi. Venga, ¿y usted por qué le dicen los papayeros? ¿Cómo así? Uy, no, crispetas, no sabes nada, papi. Cris no sabe nada, men, a lo bien. Cuéntele, Andy. Vea, pelado, nosotros hemos hecho de todo y nunca pagamos por las consecuencias. Incluso una vez le tumbamos la puerta a un carro andando, ¿no? Uf, sí. Un clásico del oriente colombiano. Excepto la primera vez. Sí. Era un 24 de diciembre y estamos en la casa del viejo Gustavo, el de Pinos. El de la esquina. Yo ese de la esquina, ¿no? El de Pinos. El hombre nos cogió a pata con el hijo. Nos dijeron de todo, a Prato incluso le partieron el brazo. Y hasta el celador a bolillazos.
Y desde ese día decidimos que nunca más íbamos a dar papaya. Nunca. Nunca. Pero ¿y qué? ¿Cómo así? ¿Usted cree que usar una pistola no es dar papaya? Usted la pasa hablando eso y es el primero que la da. Uf, tenso. Jódase las huevas. Aprenda a tomar sus decisiones. Párese. O va a seguir viviendo por su mamá. Peladito. ¿Sabe qué me emputa a usted? Que siempre termina convenciéndome. Buena, Cris. Yo sabía que usted era refirme, reparado. Bueno, ya el pelado pasó la prueba. Necesito que vean esto. ¿Qué es eso? ¿Cómo así? Ahora sí con crispetas podemos realizarlo. Uy, sí. Eso es demasiado. Uy, primo. está brutal. Va. Va, eso va, me gusta. Pille, porrito para celebrar. Ay, clásico del oriente colombiano. Excepto la primera vez. Sí, Era un 24 de diciembre y estamos en la casa del viejo Gustavo, el de Pinos. el de la esquina. Escucho la esquina, sí, sí. Y tirándole huevo nos pilló y nos cogió a pata a todos nosotros. A Prato se le partieron el brazo. Hasta el celador. Hasta el celador a bolillazos. Y desde ese día juramos que nunca más íbamos a dar papaya.